approximately so channel apparently choriglo pini itum lada klaso la orang over sa ke pek poni sa ke deng pon bang lada ke ANM do GNM do Lab.Technician do Pharmacist do asi pini itum lad so office along bang ke deng pon bang asai bang lada ANM pen GNM chongbai pon asai bang se lada deng pon hilo asi lada bang ke bang ke non nilitum lang bom lai hai jasita non an kachiniya tengke demaji penta kyang bang do bokulia do lapo denarong penta do lapo ulugunci umpanai umsuai pulapo anta nonan itu ponlong documents ke nogong pen hai tu langsung ke nogong pen experience ke nogong penta do angke golaghat penta do dibrugar penta do asi ajha ke ladak si cepacor lo ajha ke ladak si wang lo hai for konani nursing home tame konani tame lason si kam nang chung da ladak do bom pasi kipudun hai jasita ladak residential local residential do sila pon chalo non mata interview ke anpon ka do ka ve ke free and fair mate thang ka siksa ka ve ke ti non amade thang ta vela itu me sab do bet thak bet itu non ason systematically se itu me dam bom lo claim bom lo se thang ta la hai mane problem so ha vela